Sekretáriu Rejionál Edukasaun, Señora Inácio Tamele, promete sei harii uma ba manorin-na'in sira iha RAEOA. Ha'u-nia domin hakuak boot ba líder eskola, eskola sira, profesór sira, liuliu ba alin sira. Bom dia a todos. La maka'as ida. Bom dia a todos. Obrigada. Saida mak ohin diretór ko'alia, ne'e loos, ami-nia esbosu planu asaun, ami foku mós barak iha konstrusaun, atu harii uma eskola, uma ba profesór sira. Tanba problema ida maka esensiál, kuandu ko'alia kona-ba pontualidade, com certeza ke profesór sira tenke hela besik eskola para atu nune'e oras tama ho sai tuir kurríkulu ne'ebé mak hatuur. Profesór balun tenke la'o kilo 1, kilo 2, kilo 3 mak foin bá hanorin. Menus profesór, sin, ne'e akontese. Kondisaun eskola sira ne'e loos, iha área rurál, kondisaun balu ke grave tebes. Sala prosesu aprendizajen la to'o, bee ho sanitasaun balun iha, balu la iha. Kuandu ko'alia kualidade edukasaun di'ak, depende apoiu husi inan-aman ne'e edukasaun báziku, mas liuliu husi profesór sira. SO6, ha'u tuir nia inan-aman sin, aimhet miuk tabua. Kalau eskola na'o nale'ak, inan-aman mós tenke suporta, no autoridade sin. Ha'u sente ona leia, obrigada nanaik. Obrigada barak, karik ha'u-nia liafuan balun la kona ita-boot sira-nia laran, deskulpa. Obrigada. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.